ခုဗီဒီယိုကို YouTube မှာကြည့်ရှုမယ်ဆိုရင် VPN ခံပြီးကြည့်ရှုဖို့နဲ့ Subscribe လုပ်ပေးဖို့မေတ္တာရက်ခံပါတယ်။ဦးကျော်မျိုးသူ B.Ed လူတအူးဤကိုရီကိုသွေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေကိုတိမ်မွေးစွာဖော်ပြရန်အသုံးပြုနိုင်တယ်။ There are many reasons for communication skills to have come to be regarded as a vital life skill in the 21st century.There are many reasons များစွာသောအကြောင်းပြချက်များ for communication skills ပြောဆိုဆက်ဆံရေးစွမ်းရည်ကို to have come to be regretted မှတ်ယူလာစေရန် as အနေဖြင့် a vital life skill အလွန်အရေးပါသောပတ်ဝန်းကျင်ကြောင့်ဆိုင်ရာကျွမ်းကျင်မှုတစ်ခု in the 21st century 21ရာစုတွင်21ရာစုတွင်ပြောဆိုဆက်ဆံရေးစွမ်းရည်ကိုအလွန်အရေးပါတဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းဆိုင်ရာကျွမ်းကျင်မှုတစ်ခုအနေဖြင့်မှတ်ယူလာစေဖို့အကြောင်းပြချက်များစွာရှိတယ်။ Firstly, it would be extremely difficult to fulfill even our most basic needs and wants, as anyone who has had the experience of traveling in a foreign country whose language he or she does not know well attests to. Firstly, ပထမအနေနဲ့ it would be extremely difficult အလွန်ခက်ခဲလိမ့်မယ် to fulfillဖြည့်ဆည်းရန် even our most basics ကျွန်ုပ်တို့၏အခြေခံအကျဆုံး needs and wants လိုအပ်ချက်နှင့်လိုရည်ဆန္ဒတွေကို as သောကြောင့် anyone who has had ရှိသည့်မည်သူမဆို the experience အတွေ့အကြုံ of traveling ခရီးသွားခြင်း in a foreign country နိုင်ငံခြားတိုင်းပြည်တစ်ခုတွင် whose language သူတို့၏ဘာသာစကားကို he or she သူသို့မဟုတ်သူမက does not know မသိပါ well attached to ထောက်ခံနိုင်မည်ပထမဆုံးအနေနဲ့သူသို့မဟုတ်သူမမသိသောဘာသာစကားကိုပြောဆိုတဲ့နိုင်ငံခြားတိုင်းပြည်တစ်ခုမှာခရီးသွားအတွေ့အကြုံရှိတဲ့မည်သူမဆိုထောက်ခံကြမည်ဖြစ်သောကြောင့်ကျွန်ုပ်တို့ရဲ့အခြေခံအကျဆုံးလိုအပ်ချက်တွေကိုတောင်ဖြည့်ဆည်းဖို့အလွန်ခက်ခဲလိမ့်မယ် Secondly, just as our appearance create the first impression, so does the way we speak and write. Secondly, ဒုတိယအချက်မှာjust as our appearance ကျွန်ုပ်တို့၏အသွင်ပြင်က create ဖြစ်ပေါ်စေသည် the first impression ပထမဆုံးထင်မြင်ချက် so does အလားတူပင်ဖြစ်သည် the way we speak and write ကျွန်ုပ်တို့ပြောဆိုပုံနှင့်ရေးသားပုံကိုဒုတိယအချက်မှာကျွန်ုပ်တို့၏အသွင်ပြင်ကပထမဆုံးထင်မြင်ချက်ကိုဖြစ်ပေါ်စေသလိုကျွန်ုပ်တို့ပြောဆိုရေးသားပုံကလည်းအလားတူပင်ဖြစ်သည် Thirdly, communication skills are important in our social dealings, both within the family as well as with friends.Acquaintance and stranger as they can improve relationships or worsen it. Thirdly, တတိယအနေနဲ့ communication skills ပြောဆိုဆက်ဆံရေးစွမ်းရည်က are important ရေးကြီးသည် in our social dealing ကျွန်ုပ်တို့၏လူမှုဆက်ဆံရေးတွင် both within the family မိသားစုတွင်သာမက as well as with နှင့်လည်း friends တငယ်ချင်းများ acquaintance အသိမိတ်ဆွေများ and strangers လူစိမ်းများas သောကြောင့် they can improve သူတို့ကတိုးတက်နိုင်သည် relationships ဆက်ဆံရေးကို or worsen it သို့မဟုတ်ဆိုးဝါးနိုင်သည်တတိယအနေနဲ့ပြောဆိုဆက်ဆံရေးစွမ်းရည်ကဆက်ဆံရေးကိုတိုးတက်စေနိုင်သလိုဆိုးရွားစေနိုင်သောကြောင့်မိသားစုတွင်သာမကတငယ်ချင်းတွေအသိမိတ်ဆွေတွေလူစိမ်းတွေနဲ့ပါလူမှုဆက်ဆံရာတွင်လည်းပြောဆိုဆက်ဆံရေးစွမ်းရည်ကအရေးကြီးတယ် Fourthly,Good communication skills are required by many jobs, especially those that relate to dealing with the public, whether it is the position of a same person or that of a CEO, as seen from the many jobs advertisements in newspapers. Fourthly, စတုတ္ထအနေနဲ့ good communication skill ကောင်းမွန်သောပြောဆိုဆက်ဆံရေးစွမ်းရည်ကို are required လိုအပ်သည် by many jobs များစွာသောအလုပ်များကespecially အထူးသဖြင့် those အလုပ်များ that relate to ဆက်စပ်သည့် dealing ဆက်ဆံရေး with the public အများပြည်သူနှင့် whether ဖြစ်စေ it is the position ရာထူး of a safe person အယောင်စရေးတဦး၏ or သို့မဟုတ် that of a CEO တဦး၏ရာထူးas seen မြင်ရသည့်အတိုင်း from the many job advertisements များစွာသောအလုပ်ကြော်ညာများ၌ in newspaper သတင်းစာထဲမှာ
စရုပ်ထအနေနဲ့သတင်းစာတွေကအလုပ်ကြုံများစွာတွင်မြင်ရတဲ့အတိုင်း CEO ယာရုဖြစ်စေအယောင်စည်းယာရုဖြစ်စေအလုပ်များစွာကကောင်းမွန်တဲ့ပြောဆိုဆက်ဆံရေးစွမ်းရည်ကိုလိုအပ်တယ်အထူးသဖြင့်အများပြည်သူနဲ့ဆက်ဆံရတဲ့အလုပ်တွေကပိုလိုအပ်ပါတယ် Fifthly, the higher the position of a person, the more expertise he or she will need in communication, as he or she has to interact with a wide spectrum of people, including those from the other country and culture in different situations. Fifthly, the higher the position of a person, the more expertise he or she will need in communication ပြောဆိုဆက်ဆံရေးမှာ as တော့ကြောင့် he or she has to interact အပြန်အလှန်ဆက်ဆံရသည် with a wide spectrum of people ကျေပြန့်သောလူပေါင်းစုံ including ပါဝင်သည့် those လူများ from other countries and culture တခြားနိုင်ငံများနှင့်ယဉ်ကျေးမှုများမှ in different situation မတူညီသောနယ်ပယ်များပြင်စမအချက်ကလူတဦးကယာတီမြင့်မားလေလေတခြားနိုင်ငံနဲ့တခြားယဉ်ကျေးမှုများမှလူတွေအပါအဝင်ကျယ်ပြန့်သည့်နယ်ပယ်အစုံမှလူပြောင်းစုံနှင့်အပြန်အလှန်ဆက်ဆံရမှာဖြစ်သောကြောင့်ပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေးမှာကျွမ်းကျင်မှုကိုပိုလိုအပ်လေဖြစ်တယ် In Myanmar, with the advance of market economy, expansion of micro, small, and medium enterprises, growth in employment opportunities, increase in young people pursuing higher education, both at home and abroad, and greater interaction with foreigners and foreign countries for business, tourism, and other purposes. Effective communication, including the ability to use a foreign language, especially the English language, and the ability to translate and interpret, has risen to the forefront of the skill much in demand these days. In Myanmar, with into the advance of Thunkalamu, market economy, Sekwat Sibai Sane, expansions of Dochelamu, micro, Atesa, small, Angesa, and medium enterprises. Alasa Sibai Longanya, growth in Nyapyalamu, employment opportunity, Alogan Quenlanya, increase in Topalamu, young people, Ngayedo Lumia, pursuing Lila Laisani to higher education, Assembly Pinyaego, both at home and abroad. Pidwini Pipa Nanialoma, and Pido, greater interaction. Pomo Apianlan Titui Sasamu, with foreigners, Nangajata Myani, and foreign countries, Nangajata Pinyani, for business, Sibai Longa Adra, tourism, Kidwa Longa, and other purposes. The Cha Yue Jamya, effective communication, Tiado Pyosu Satoi, including Bawindo, the ability, Swanyi, to use a foreign language, Nanganja Patasaka Mugo, especially to the English language, English Patasaka, and the ability, Piro Swanyi, to translate Patapyan and interpret a Depekayan, has risen, Nindati, to the forefront. Shirango of the skills Swayimyai, much in demand, Taso Mumyani do, these days, Janikidri. Yamanangama, Sekwa Sibai Sane Tonkalamu, Atesa Angesa Alasa, Sibai Longanya to Chelamu, Low Guy, Aquelamya Pyalamu. Pidwin Pipa Nakusalome, a cement Pinyago Lila Naisani de Lunganya to Palamu, Sibai Longa. Kidwa Longa ne the Cha Yue Jamya Adra, Nangajata Re, Nangajata Pidwine, Pomo Apianlan Samudo ne adu, Nangaja Patasaka Mu, a to the P, English Patasakago, a Tompu Nine, Swanyi ne, a day back out Pada Pianso Nine, Swanyi, Bawindi, Tea out there, Bible Sasanyiga, Janika Drain, Dauso Mumiani de, Swanyi Re, Sidando, Ninta Yauchila Gede. On the other hand, with more parents going out to work and reduction in the number of extended families, there seems to be less opportunity for young people to communicate with people of different generations,
or to receive their guidance on how to converse appropriately. On the other hand, the child pathway with into more parents များစွာသောမိဘများက going out အပြင်ထွက်ခြင်း to work and အလုပ်လုပ်ရန်နှင့် reduction လျော့နည်းလာခြင်း in the number of အရေးအတွက် extended family ရွှေမျိုးရင်းချများပါဝင်သည့်မိသားစု there seems to be ပုံပေါ်သည့် less opportunity နည်းပါသောအခွင့်အရေး for young people လူငယ်များအတွက် to communicate ဆက်သွယ်ပြောဆိုရန် with people လူများနှင့် of different generation မျိုးဆက်အသီးသီးမှ or သို့မဟုတ် to receive လက်ခံရရှိရန် their guidance သူတို့၏လမ်းညွှန်ချက်ကို on how to converse မည်သို့ပြောဆိုဆက်ဆံရမည် appropriately သင့်လျော်စွာအခြားတစ်ဖက်တွင်အပြင်ထွက်ပြီးအလုပ်လုပ်တဲ့မိဘတွေများလာခြင်းနှင့်ဆွေမျိုးရင်းချာများပါဝင်တဲ့မိသားစုဝင်အရေးအတွက်နည်းပါးလာခြင်းတို့နှင့်အတူလူငယ်တွေအတွက်မျိုးဆက်အသီးသီးမှလူတွေနဲ့ဆက်သွယ်ပြောဆိုဖို့သို့မဟုတ်သင့်လျော်စွာပြောဆိုဆက်ဆံနည်းအတွက်၎င်းတို့ရဲ့လမ်းညွှန်ချက်တွေရရှိဖို့အခွင့်အရေးနည်းပါးသွားပုံပေါ်ပါတယ်။ This situation is compounded by the fact that a lot of young people in city spends more time with their cell phone playing games and surfing the net than talking with other people. This situation is compounded by the fact that a lot of young people in city spend more time with their cell phone playing games and surfing the net internet အသုံးပြုလျက် than talking စကားပြောခြင်းထက် with other people တခြားလူတွေနှင့်မြို့ကြီးတွေကလူငယ်များစွာကတခြားလူတွေနဲ့စကားပြောတာထက်အချိန်များစွာကိုဖုန်းတွေနဲ့ဂိမ်းကစားရင်းအင်တာနက်အသုံးပြုရင်းကုန်နေတဲ့အချက်ကဒီအခြေအနေကိုပိုဆိုးစေတယ်။ It is my impression that young people need to be trained to overcome their shyness and reticence to talk with persons of different generations and to make appropriate use of polite forms traditionally used in conversing with older person and more formal contexts. It is my impression that young people need to be trained to overcome their shyness and reticence to talk with person of different generation and to make appropriate use the polite forms traditionally use in conversing with older person and more formal contexts မျိုးဆက်အသီးသီးမှလူတွေနဲ့စကားပြောဆိုနိုင်ရင်သူတို့ရဲ့ဆက်တက်မှုနဲ့နှုတ်နှဲမှုတွေကိုကြော်လာဖို့ပြီးတော့အသက်ပိုကြီးတဲ့လူတွေနဲ့တမာယိုးကျပိုဆန်တဲ့အခြေအနေတွေမှာစကားပြောဆိုတဲ့အခါအစဉ်လာအားဖြင့်အသုံးပြုသောယဉ်ကျေးတဲ့ပုံစံတွေကိုသင်လျော်စွာသုံးသပ်ဖို့လူငယ်တွေကိုလေ့ကျင့်ပေးရမယ်လို့ကျွန်ုပ်ယူဆတယ်။ Some people have the gift to being able to communicate effectively, but some do not. Some people haveလူတချို့ကရှိသည် the gift of အရေးချင်း being able to communicate ပြောဆိုဆက်ဆံနိုင်တဲ့ effectively ထိရောက်စွာ but သို့သော some do not တချို့ကမရှိပါလူတချို့မှာထိထိရောက်ရောက်ပြောဆိုဆက်ဆံနိုင်တဲ့အရေးချင်းရှိကြတော့လဲတချို့မှာမရှိပေ However, this does not mean that it cannot be developed. However, သို့တော်လဲ this does not mean မဆိုလိုပါthat though it cannot be developed ၎င်းကိုတိုးတက်အောင်မလုပ်နိုင်သို့တော့၎င်းစွမ်းရည်ကိုတိုးတက်အောင်မလုပ်နိုင်ဘူးလို့မဆိုလိုပါ The place to begin training young people to develop communication skill is the home The place နေရာ to begin training စတင်လေ့ကျင့်ရန် young people ငယ်ရွယ်သောလူများကို to develop တိုးတက်ရန် communication skill ပြောဆိုဆက်သွယ်ရေးစွမ်းရည်များ is ဖြစ်သည် at home အိမ်မှာလူငယ်တွေကိုပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေးစွမ်းရည်တွေတိုးတက်စေရန်စတင်လေ့ကျင့်ပေးရမည့်နေရာသည်အိမ်ပင်ဖြစ်သည် It is important that parents talk with their children as often as possible, not only to stay connected with them, but also to develop their language skill. It is important that
အရေးကြီးသည် parent talk မိဘများကစကားပြောဆိုဖို့ with their children သူတို့၏မိသားသမီးများနှင့် as often as possible တတ်နိုင်သလောက်မကြာမကြာ not only တာမက to still connected ဆက်သွယ်ရှိနေရန် with them သူတို့နှင့် but also လည်းပဲ to develop တိုးတက်စေရန် their language skill သူတို့၏ဘာသာစကားစွမ်းရည်များသားသမီးတွေနဲ့ဆက်သွယ်ရှိနေဖို့သာမကသူတို့ရဲ့ဘာသာစကားစွမ်းရည်တွေပါတိုးတက်လာစေရန်မိဘတွေကသားသမီးတွေနဲ့တက်နိုင်သလောက်မကြာမကြာစကားပြောဆိုပေးတာကအရေးကြီးတယ် Through parental talk, children can enrich their stock of vocabulary and sentence patterns and at the same time develop critical thinking, satisfying their curiosity about their surroundings and expand their knowledge about the world around them. Through မှတစ်ဆင့် parental talk မိဘနှင့်စကားပြောဆိုမှု children ကလေးများက can enrich ကျယ်ဝနိုင်သည် their stocks of vocabulary သူတို့၏ဝေါဟာရတွေကို and sentence pattern ဝကြပုံစံတွေကို and at the same time ပြီးတော့တစ်ချိန်တည်းမှာပဲ develop ဖွံ့ဖြိုးသည့် critical thinking ဝေဖန်ပိုင်းခြားနိုင်စွမ်းကို satisfy ကျင့်တတ်စေသည် their curiosity သူတို့၏သိလိုစိတ်ကို about their surroundings သူတို့၏ပတ်ဝန်းကျင်နှင့်ပတ်သက်၍ and expand ပြီးတော့ကျယ်ပြန့်သည် their knowledge သူတို့၏ဗဟုသုတတွေကို about the world ကမ္ဘာကြီးအကြောင်းကို around them သူတို့ပတ်ပတ်လေကမိဘနဲ့စကားပြောဆိုမှုကတစဉ်ကလေးတွေကသူတို့ရဲ့ဝေါဟာရတွေကိုဝကြပုံစံတွေကျွယ်ဝစေနိုင်ပြီးတစ်ချိန်တည်းမှာဝေဖန်ပိုင်းခြားနိုင်စွမ်းကိုဖွံ့ဖြိုးစေနိုင်တယ်။သူတို့ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ပတ်သက်လို့သိလို့စိတ်ကိုကျဉ်းနှံ့စေနိုင်တယ်။ပြီးတော့သူတို့ပတ်ပတ်လေကကဘာကြီးအကြောင်းဗဟုသုတတွေကိုကျေပြန့်လာနိုင်တယ်။ When children are old enough, parents should begin teaching them to use more polite language when တော့အခါ childrenကလေးများက are old enough အတော်အသင့်အသက်ကြီးလာသည် parents မိဘများက should begin စတင်သင့်သည် teaching them သူတို့ကိုသင်ကြားခြင်းကို to use အသုံးပြုရန် more polite language ယဉ်ကျေးသောဘာသာစကားကိုကလေးတွေကအတော်အသင့်အသက်ကြီးလာတဲ့အခါပုံမယဉ်ကျေးတဲ့ဘာသာစကားကိုအသုံးပြုဖို့မိဘတွေကသူတို့ကိုစတင်သင်ကြားသင့်တယ်